Weltanike on ko seeni ɗon Gine Maten ɗo, meɗen anndi ko non maakete Oustaz Ramadan, ko on imaamɓe, ko on jannayɓe, haray ɗon geli fii ko fewndi lewru no saati daraade e nder balɗe ɗiɗi maa balɗe tati. Ko honɗum woni ndu lewru e ko honɗum julɗo duwa waɗde e ndu lewru? Awa, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray ɗen anndi lewru wonɗo e arde ɗo ndu ko donki, ko sabbordu donki wonɗen ɗon nder balɗe seeɗaaje, donki on fuɗɗoto. Haray julɗo kala julɗo, foti ko duhiiɗo maa ko suddiiɗo, on tigi no haani ɗaɓɓitude ko honde tuma wonata go'o donki, ko honde tuma donki fuɗɗotoo. Fii honɗum? Sabu moƴƴereeji ɗuuɗuɗi no woodi e nder ɗen balɗe 10 arane e lewru donki ndun. Ko ɗum Alla o wi'i en ka deftere makko teddunde, "Wal fajri wa layaalin ashri." Mi woondirii fajiri on e jemmaaji ɗin 10, maa ñalawmaaji ɗin 10. Haray ɗen anndi ko faandii ɗon ko ɗen ɗon balɗe 10 arane ka donki. Haray ɗen ɗon balɗe 10 arane, haray ɗen anndi ko e majje hajju ngun fuɗɗotoo. Onsay ngu yaha ɗon haa ka 13. En anndi hajju ngun ko ñande 8 fuɗɗotoo haa ñande 13 donki. Ɗum non, haray julɗo on ko adii adii kon, haray mo waawi hoorude, na farilla, mo waawi hoorude gila ñande 1 haa ñande 9 donki. Si tawii o hippaali hoorugol balɗe jeetati arane ɗen, o hoora bete ñande jeenayaɓiire nden. Haray ko nden ñande wi'etee yawmu Arafa. Ko nden ñande hajjiyankooɓe ɓen daroytoo ka Arafa. Ko nden ñande hajju ngun fuɗɗotoo. Maa ɗun si tawii hawri hajjiyankooɓe iwi Makka, ɓe ari Mina ñande 8, ko nden ñande ɓe iwata Mina ɓe yaha Arafa. Haray nden ñande tawɓe na Arafa ton woni, haray hoorugol ngol ko sunna e maɓɓe. Haray hoorugol ɗon, moƴƴere ɗuuɗunde no ɗon, sabu Alla montanay on tigi bakkaatu duuɓi ɗiɗi, hitaande feƴƴunde nden e hitaande wonaande e mun nden. Haray ko ɗun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Ɗun non haray julɓe ɓen, foti ko duhiiɓe maa ko suddiiɓe, so tawii on tigi no selli, tawi o maraa nganto, haray yo wakkilo o hoora balɗe jeenay arane ɗen, maa o hoora ngal ɗon ñande. Ko non kadi, haray julɗo on si tawii hawrii mo anniyii layyagol, haray ɓe wi'a julɓe ɓen fof marɓe feere ɓen yo ɓe layyo. Ɗun ko ñande 10, ñande julde, si iwaama ka julde. Si tawii on tigi no anniyii layyagol, si tawii donkin on naati, haray on tigi ko yo accu ɗon fembagol, maa ɗuytugol sukundu ndun, maa ittugol peɗa, maa ittugol leeɓi ɗi woowi ittude ɓandu makko ndun. Haray ko yo accu ɗon ɗun ɗon haa tuma o layyoyi woo. Haa tuma o layyi woo, onsay non, si o waɗa ɗun, o fembo maa ɗun, o itta peɗa. Si tawii on tigi no faalaa fembaade, maa no faalaa ittude peɗa, haray on tigi yo waɗu ɗun artirde lewru ndun naatude. Haray ko non kadi julɗo kala, haray hay si tawii hawri o layyataako, yo waɗu ɗun. Si tawii hawri lewru ndun ndu naati, yo accu ɗon waɗugol ɗun non. Fii ñentingol musiɓɓe men seeniiɓe ɓen ka hajju. E sabu teddingol kadi lewru ndun. E teddingol kadi ɗen ɗon ñalaaɗe 10. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakiri. Haray ko non kadi julɗo on e nder ɗen balɗe 10, haray ko yo rento e waɗugol bakkaatu. Kala ko okkata bakkaatu ko yo rento. Ko yo o ɓeydu e ko rewano Alla kon. O juula farillaaji ɗin, o juula kadi naafilaaji ɗin. O janto innde Alla ko ɗuuɗi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah. O ɗuɗɗina ɗum. Haray ko non kadi o jannga Alqur'aan, o ɗuɗɗina janngol Alqur'aan. Haray julɗo on no foti sa e nder ɗen balɗe 10 o jannga Alqur'aana on fof. Min zalika bi rabbin nas. E nder ɗen balɗe 10 o jannga ɗe fof. Mo waawi janngude nder laabi ɗiɗi sax. Si tawi on tigi ko tinniiɗo, mo waawi janngude Alqur'aana on e laabi ɗiɗi nder ɗen balɗe 10. Tawa watta mo e ɗum. Haray ko ɗum kadi on tigi ɗuɗɗina ittugol sadaka. Itta sadaka ko ɗuuɗi. Sabu Alla no jaɓa dewe ɗen fota fota e nder ɗee ɗoo balɗe 10. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Ɗum non haray julɗo on ko yo wakkilo, o ɓeyda e rewugol Alla ngol nder ɗee ɗoo balɗe 10. O rentoo non e yeddugol Alla. Rentoo fota fota e yeddugol Alla. Fenugol, maa ñewugol, maa kansugol, maa waddugol. Kala ko tawata ɗum ɗoo ko boni, on tigi o rentoo. O jokka enɗam. O ɗoftoo mawɓe makko ɓen. O ne'anoo mawɓe makko ɓen. Ne'anoo ɓe moƴƴa. Ɓen anndi ne'anagol mawɓe mum, ɗum no jeyaa e ko firtanta neɗɗo arsike, no jeyaa e ko poolata bannde. Ko Nelaaɗo maaki, ne'anagol mawɓe mum. Exemple, on tigi, hara yawaaki mawɓe mum ɓen, o ne'anoo ɓe moƴƴa. Siɓɓe makko ɓen, o ɓattoo ɓe, o wallitoo ɓe, o jokkondira e maɓɓe. Hara o wakkitaali ɓe. Tentinii non so mo mari feere, hara o wittaaki ɓe, o moƴƴo e maɓɓe. E saa'iiji ɗin fow on tigi no haani moƴƴaade siɓɓe makko ɓen, kono tentinii non e oo saa'i ɗoo. Julde no faandi, hara piiji bus no faandi, on tigi moƴƴo e yimɓe mum ɓen, ɓe to ɓe yiida, ɓe humpondira. E so tawii mo mari feere, taw ɓe no hattonjini e walliteede, ɓe wallitoo. E ɗum ɗon ay, naa yimɓe makko ɓen tun, julɓe ɓen fow, kala hattonjinɓe walliteede, o wallitoo ɓe. O etoo, o ɓannindira kadi julɓe ɓen. Tentinii non, ɓen anndi wano enen Konaakiri, haray leƴƴi ɗin no setti. No woodi Soso, no woodi Fuuɓe, no woodi Maninkaaɓe, no woodi Forestier, no woodi Fulɓe, fow no woodi. O ɓannindira yimɓe. Parce que ne anndi ka men ɗoo, ɓerɗe ɗen no hucci nokkeeli goo. On tigi etoo no ɓerɗe ɗen no ɗe ɓattondira. Yimɓe ɓen nantondira, ɓe jokka enɗam, ɓe wona huunde wootere. Ko ɗum ɗoo woni ko nafata. Haray lurre ɗen o etoo fii yo iwu. O etoo fii yo goonga tabitu. Ñande julde on tigi wakkiloo, o layyoo. O layyoo. Layyagol ngol okkay baraaji fota. On tigi wakkiloo, layyoo. Hay si ko ber pet o mari, o layyoo. Fii heɓugol ɗin baraaji ko woni e layyagol ngol. On tigi non, ko tuma o juɗɗiijo on iwta, ko ɗon on tigi layyotoo. Na on tigi hirsu dey, tawa iwtaaka ka iidi. Haray non layyagol ngol, haray ɗum, duhiiɓe ɓen no layyoo, suddiiɓe ɓen no layyoo. Haray kadi, ko layyortee ɗen anndi, ko ngaari baali, maa ɗum ngaari mbeewa, maa nagge, maa ɗum ngelooba. Ko ɗum ɗoo layyortee. Kono ko ɓuri moƴƴude kon ko ngaari baali. On tigi non etoo ko layyorta kon tawa ko selli. Kano selli ken tawa nawna. Koyngal hela, nowru seekaaki, yitere fusa. Tawa no selli ken. Tawa ko ɗum ɗon on tigi lay. Tawa kadi no njanɗi. Tawa na ƴettugol ko hori maa ko fanɗi haa inna no lay. On tigi o ƴettu ko selli ken, tawa no njanɗi kadi moƴƴa. On tigi, o layyora ɗum ɗon. Ko non kadi, ka layyagol ɗon, haray wano hirsugol ngol, fow no waawi hirsande hoore mum. Hay neeniraaɓe men ɓen no waawi hirsande hoore maɓɓe. Si tawi tun ɓe mari beelol ngol, ɓe waawi hirsude. Na en. Ko hirsirtee kadi, naa ko tawata, naa kaamiru nden fow. Maa no ton deftere goo ko nden ɗon, mo hunjaaki nden ɗon o waawata hirsude. Maa no ton toɓɓe. Ko hirsirtee ko bismillaahi, Allaahu akbar. Ko ɗum ɗoo hirsirtee. So on heppii wi'ugol ɗum, "Allahumma haza minka wa ilayka," awa. So hippaali, bismillaahi, Allaahu akbar. Hirsay gila gertogal haa hewta ngelooba. On tigi non na yo yejjitu wowlugol ɗin konguɗi ɗon. Bismillaahi, Allaahu akbar. So on tigi o hirsa. Nde on tigi no hirsa, o etoo ko hirsita mo tawa laɓi kin no weli. Tawa tampinaali ko hirsa kon. Tawa si o tuggii tun, taƴay daande nden. Kisan tawa na wongol yerga, yerga. Ko yo on tigi laggo haa wela. On tigi hirsa. Haray si on tigi hirsii, maa ko goɗɗo goo o wi'i yo hirsan ɗum, maa ko woɓɓe goo wi'i yo huttan mo, ɓay kanko haray waawataa. Haray ko hirsaa ɗon kon maa ko huttaa kon, hirsirde alaa e mum, kuttirde alaa e mum. Eɗen woowi nande ɗum ka hirsaa maa ka huttaa on. Ena non ton e nokkeeli goo e teewu ngu, ko fii hirsuɗo on, maa nokkeeli goo e teewu ngu, ko fii huttuɗo on. Ɗum ɗon alaa e nguu ɗoo teewu. Hiɓe waawaa non okkoreede, kono naa yo ɓe okkore tawa ko e yoɓitugol ɓe. O'o. Si tawii ko ɗum, haray ko ƴettugol mbuuɗi ka jiifa mum yoɓa, sabu ko ɓe golli kon. Sabu teewu ngun ɗon ngu yeeyetaake. Teewu ngun ɗoo kadi ko pecce tati watte. Ko feccere accanee hirsuɓe ɓen, ɓe ka suudu, ndeya feccere sakke, waɗee sadaka, ndeya feccere nelde. Ko ɗee ɗoo pecce tati watte. Haray feccere nayaɓiire alaa. Si tawii non waɗaama feccere wootere maa pecce ɗiɗi, haray tawa ko ɗee pecce ɗe wi'uɗen ɗoo, tawa problème alaa. Kono feccere nayaɓiire, naa wi'ugol ɗoo, a ngal ɗoo ko chef quartier on, ngal ɗoo ko almaami on, ngal ɗoo ko karamoko kaari, ngal ɗoo ko deyol ngol, ngal ɗoo ko, oya. Ɓe waawaa non okkoreede, hara ko ɓe ɓen ɗon e teewu. Kono naa e ɗen inɗe ɗon. Ɓay nokkeeli goo ɗum no waɗa. Haray Lislaamu on kañum ko annditi ko ɗee pecce ɗoo tati. Feccere acciteende nden ka suudu, fii ɓeyngu ɓen, e feccere itteteende sadaka nden, e feccere neldeteende nden. Haray ko ɗee ɗoo pecce tati. Ɗum non, haray ko ɗum ɗoo wowlaa fii layya on. Ɗum non haray ene wonɓe gaaɓe ɓe seenaaki ka hajju ɓen, haray eɗen haani waɗugol ɗum ɗoo. E si tawii en heɓii feere muuɗum. No woodi ton piiji goo, naa ko ɗaɓɓi feere. Wano rentagol e waɗugol ko boni, e waɗugol ko moƴƴi. Janngugol Alqur'aan, jantagol innde Alla, ɗum ɗoo ɗaɓɓaa mbuuɗi. Ɗum ɗoo gooto fof no waawi waɗde. Haray ko en waɗu ɗum. Maa hoorugol ngol. Ɗum ɗoo ɗaɓɓaa mbuuɗi, lanndaaki mbuuɗi. Ko layya kon ngol wiyetee no ɗaɓɓu mbuuɗi. Haray amma musiɓɓe men seeniiɓe ka hajju ɓen, haray en toro Alla, yo Alla wawnu ɓe hajjugol ngol. O jaɓana ɓe ko ɓe hajji kon, o artira ɓe e jam. Haray kamɓe kadi ko ɓe wakkilo, ɗen anndi ɓe gelii ko ɓe faami ko naɓi ɓe kon. Ko hajjugol e ɓooro bakkaatu, ɗum naɓi. E haray hajjugol ngol ɗen anndi, si on tigi hajji, Alla jaɓanii mo hajju ngun, o maraa njoddi sinaa aljanna. Njoddi makko ndi fat. Hara ko torotoɗen ɓe, ko ɓe wonu e ɗum. Hara ɓe yahaali ɓe luɓɓina ton maakuuji. Haa seytaane sowonsina ɓe, ɓe wona e ñowugol, maa ɓe wona e wowlugol piiji goo ɗi tawata naa ko dagii. Piiji ko haali. Ko ɓe ɗuɗɗin deƴƴugol ngol. Naa ɓe wowlu ko ɗuuɗi. Haala maɓɓe kan ko jantagol innde Alla. Haray ɓe giri goy, "Labbayka Allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Sifa ɗin piiji, ma subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd, astaghfirullah. Sifa ɗii ɗoo. Haray ko ɗum ɗoo ɓe haani ɗuɗɗude, ma janngol Alqur'aan. Haray ko ɗum ɗoo ɓe haani ɗuɗɗude, ɗuuɗude wowlugol. Ɓe woni ton. Ɓe etoo ko lanndaa kon e hajju mun fof, ɓe wakkiloo haa ɓe waɗa. E hara ɓe, on kaali daroyagol Arafa on dey. Ɓe daroyo Arafa. Ɓay hajju mun ko ɗon. Nelaaɗo maa kono al hajju Arafa. Hajju mun ko ka Arafa. Ɓe daroyo ka Arafa. Hara ɓe, on kaali dey, wanngagol ka suudu Kaaba. Maa yawgol hakkunde Safa e Marwa. Hara ɓe ronkaa ɗum ɗon dey. Ɓe waɗa ɗin piiji. Haray wonɓe yeeso maɓɓe ɓen, ɗowɓe ɓe ɓen, wiyeteeɓe guide ɓen. Haray kamɓe hiɓe anndi. Donc ɓe jokka ko ɓen ɗon woni ɓe e waajaade kon. Ɓe wona ɓaawo maɓɓe haa ɓe gayna hajjude. E Alla jaɓana ɓe hajju ngun. Haray kadi si ɓe gayni hajju ngun, haray no woodi ton buy maakoto ko honɗum neldata yimɓe ɓen gaa. Haray naa ɗum naɓi on ngol neldugol. So on heɓii feere ko addanon, alhamdulillah. Hay so addanii men fof, Lagine fof, 13 millions o, tawi ɗo mari feere an neldugol fof, problème alaa. Si kono so a heɓaali ko nelda hay gooto, a heɓaali. Alla no anndi a heɓaali. Haray a fawaaka. La yukallifullahu nafsan illa ma ataaha. Nokku woo nokku illa wus'aha. Wata ɗum maapa fii ɗum. Haray ɗum ɗon ko seeni ɗum. E si ɓe hewtii gaa kadi, si ɓe innaaka alaaji maa hajja, wata ɓe seyti. Ko Alla ɓe hajja. Si Alla jaɓanii ɓe hajju ngun, haray ɗan. Na ɓe seenaaki ton fii, si ɓe arti, e hajja maa alaaji, naa fii ɗum. Ko ɓe seeni, ko fii hajjugol. Hombo hajjante Alla? Wonɓe gaa ɓe, haray kañum kadi taa no maapi, taa moyen alaa. Ina hee, siɗɗo an no kam, no yahi, seeni hajju. Hee, maa mi heɓana mo nagge, maa mi heɓana mo damma, maa mi heɓana mo kombuleeji, ma, taa feere. Haanaa maapigol en goy. Si tawii feere no woodi, en waɗanii ɓe, kono taa kadi ko hakkunde ɓe, taa ko sabu naa yiigo. Ɓay ko ɓuri e ɗuuɗude kon ko yiigo waɗirta. Taa ko hakkunde. On tigi ardi, aw ko hakkunde mun tun, aw ko rimo. E wiyata no harmi e dagaade. Kono naa yontu, maa ɗum naa yo ɗum waɗe, arjan ko maa o sey ko farilla. Mo ari, yahi hajju, arti, esiraawo makko on, o waɗana mo nagge. Mo yahi hajju, arti, ko maa esiraawo makko waɗana mo, ɓiɗɗo makko waɗana mo dammi, maa darnana mo sax. Haray wata en waɗu ɗum farilla. Ɗum ɗon ko yaata ko bonnugol hajju siɓɓe men ɓen. Fii on ɗum, ɗum naɓay haa ɓe waɗa yiinori. Yiinori ko naati e dewal, wala dewal ngal boni. Yiinori si naati e dewal, ala dewal ngal boni. Donc, ko en wallita musiɓɓe men ɓen, hara yiinori naataali e dewal ngal ɓe seeni waɗugol ngal. Hara kamɓe, ɗum heɓaali ɓe, enen wonɓe gaa ɓen heɓaali ɓe. Dewal ngal wona hakkunde maɓɓe e Allah. Si ɓe neldorii en, jaɓen weltoɗen. Si ɓe neldoraali en, hara en seetinaali. A nanay woɓɓe hono ɓe, ndaari kaari no seen ɗo haa Makka, o ronkani mi hay kufunu. Est-ce que ko ɗum naɓi mo? O wayi. Ma iwɗo yaha ɗo Makka o arta. Ina hay mi yii ɗo, mi yahi haa Makka, mi arti ɗo. Kaari ronkanan mi hay wi'ugol alhaji. Naa ɗum naɓuno ma Makka. Fiya wi'a alhaji. Ko dewal naɓuno. Allah walli ma waɗi dewal. Anndi. Isan haray ko ɗum ɗo jogine. Ko anndintinen musiɓɓe men ɓen, ɓe nganndi dal, faahin ɓe toro Allah tabaraka wa taala, yo Allah wawnu ɓe hajjugol ngol, o jaɓana ɓe hajju ngun, o artira ɓe e hoore jam. En toro Allah tabaraka wa taala, yo Allah ɓuttitan e leydi men ndin, yo Allah addu faamondiral hakkunde ɓiɓɓe ndii ɗoo leydi, yo Allah nawru ndii ɗoo leydi yeeso. En toro mo kanko subhanahu wa taala, yo Allah faami en ka ɗoo diina, tawa ko faamu selluɗo. O arsika en rewgol mo no o haanira rewirde non. O jaɓana en ko wonɗen mo rewde kon, o newna en ko heddii kon. Assalamu aleykum wa rahmatullah.